Қыздар, сіздерге липидиум өнімен таныстырып өтейін. Бұл макапируанская құрамында 60 капсула бар. Таңертең және кешке бір капсуладан қабылдайсыз. Тамақтан 30 минуттан кейін бір айға жеткілікті осы құтшағы. Бұның ISO, GMP, халал деген сертификаттары бар. Сонымен қатар бұл липидиум өнімі негізі ер кісілерге өте жақсы көмектеседі. Бұны мужская сила деп айта аламыз. Себебі бұл спортпен айналысатындарға өте күшті, күш қуатын арттырады, сонымен қатар бұлшық еттерін өсіреді. Ал балалы бола алмай жүрген ерлі зайыптылардың күйеуі қабылдаса болады. Бұны жаңағы күш қуатын арттырады, сонымен бірге ұрықтандыру мүмкіндігін арттырады. Және де әйел кісілер менопауза кезде қабылдаса болады. Бұл физически де өте күш қуатын арттырады. Сонымен қатар стреске төзімділіктің жоғарылауы, гормондардың тұрақты болуы, иммунитетті күшейтеді, ми жұмысын жақсартады. Сонымен қатар есте сақтау қабілетін арттырады. Бұл ең күшті антиоксидант деп айталам. Баршаларыңызға қабылдап көруге кеңес беремін.